ebusweni elikhanyayo ngakhaya. Oh, hallelujah. Bayethe kumkani wobungcwalisa, bayethe khorhantini elinobukroti, bayethe Alpha, bayethe Omega, bayethe nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga, undaya libasaya labashata, rita bayandela bakataya libosaya. Ekuseni usivulela umnyango to come into your presence. Siyazi we don't deserve it, but your grace, your grace, your grace iuvulile umnyango. Oh, we therefore come in boldness, Thixo wethu onamandla, to obtain grace and mercy that will help us in the time of need. Kumkani obungcwalisa, sisayivula le program, sithi wathobe amehlo akho, sibone sifikile kule ndawo sizokukudumisa ngoba ufanelwe kukudunyiswa. Bakho abanye uThixo abadeserve indumiso yethu ngaphandle kwakho. Silapha sizokukudumisa, siyayothula imiqhele yethu, sibeka phansi, sizodumisa wena ngoba ufanele ukudunyiswa. Kela indumiso yethu ekuseni, dwala lempilo yethu, yamkela imbeko, yamkela uzuko, Thixo wethu ophilileyo, ohlele sihlalweni sakho sobukhosi, uyakhazimla. Oh Jehova wamabandla, ngena nathi ke Nkosi kule nkonzo, service yonke iba nguThixo benathi, hlala ekhorasini, hlala kwidances. Sike sabona uDavide ebuye ephethe ityeya edanisa, kawusifundise lo midaniso ezisukuwe kule suku kuwe kule service. Mandaya libo shantaya labasa. We are welcoming the angels to dance with the angels, heavenly armies in the service. Oh, mazulu hlalani nathi sidumisa uThixo. Oh Father God, oh hlala nathi throughout the service, glorify and exalt your Son. Egameni lika Yesu waseNazaretha sizophinda sizozondlala phambi kwakho, sithi work in us, oh God, what is pleasing to you. Shape us, oh God, to be in the shape that is going to carry your glory. You said you want glory carriers. Shela mayantala basata, rida bayantala boshata. Sense throughout the service, sikwazi, siphume, sizi glory carriers. Oh, Thixo wethu ongcwele. Sizovuma ukwenziwa nguwe. Hey, sizovuma ukuba ludongwe esandleni sombumbi.
onamandla onke, yenza senze. Uyamasaya libo shatakata, uribaya ntalabasheya, ukataya libo saya. Thank you, Heavenly Father. Glorify your Son throughout the service. We love you. We honor you. We respect you, Lord God. In the mighty name of Jesus, amen. Siyabulisa kwi-leadership yonke, sibulisa otata umama, obhuti nosisi nabantwana abancane egameni likaYesu, amen. Sibulisa ngegama likaYesu. Mina ngiphuma kula department ye sound and media. Sinikhonza ngeskill sethu. Sifuna uku-avoid inkulumo ezothi bayenzani labafana be-sound. Manje sithi si-announce ukuthi currently we are running with the generator. Iholo leli i-installation yakhona yogas ayisivumeli kuyenza izinto ezinhle. So sizocela ke ukuthi nisibengezelele i-generator ikwazi ukuthwala ezinye zezinto, hence sine light stage kuphela.
ningathi why kumnyama kanjenana sithi sicacise. Okunye singabantu ethi masimkhonza uThixo wethu ibe ngathi siphambene. Sinentambo zethu ezininzi ngapha. Sizocela ichoir so that ningabe restricted. Basiyenzele ispace kanjenana. At least bapopulate kakhulu this side. Ngoba lana sinentambo ezininzi ezizawuyenza ukuthi once sanyathela ibe imosha ubumnandi benkonzo. So sizocela ukuthi njengoba sirana ngegenerator ke izinto ezitechnical they are not guaranteed. Kungenzeka ukuthi igenerator uma iloko iduma ithi uma sithi siyayiphusha isound kuvela ukuthi qhu. So ningabe senicasta nithi uSathane abese phuma ethi siyamthanda simmemeza nanoma engekho. So siyacela ukuthi ne diesel esirana ngayo ngokubuka kwami I'm not convinced ukuthi izosithwala usuku lonke. So sizocela ukuthi senze kanjalo. Lift up your voice and sing. Thank you, Jesus. Hosanna to the Highest Hosanna to thank you. Hallelujah. Sawungena ke nkonzo yozukisa abathandekayo. Ngicela ke ophethe iBhayibheli lesixhosa sifundele 1 Corinthians chapter number 14. Sifunde ku verse 26 and then ichoir izasikhonza ngogcobane. Kuthini na ke nkhoko bazalwana xa sukuba nihlangene uthelawo kuni abenengoma abenemfundiso abenalulwimi lumbi abenesityhilelo abenochaza intetho masithi zonke izinto senzela ukuba lakheke ibandla kanjalo ukuba umuntu uthetha ngalulwimi lumbi bakuthetha ababini mhlawumbi bathathu bangegqithi kube ngokulandelelana ase omnye acacisa intetho xa kungekho mchaza intetho bakathi cwaka ebandleni bakathetha kuye ngokwakhe nakuThixo abaprofeti ke bakuthetha ababini mhlawumbi bathathu abanye bacalule ukuba ke kuthe watyilelwa into omnye ehlala ikhona okuqala bakathi cwaka kuba ninako ukuprofeta ngabanye nonke ukuze bafunde bonke bavuselelwe bonke kanjalo omoya babaprofeti bayabalulamela abaprofeti kuba uThixo akangowesiphithiphithi ngoxolo ngokuba kunjalo kuwo onke amabandla abangcwele. Verse 39 ngoko ke bazalwana kuzondeleleni ukuprofeta ningakwaleli ukuthetha ngalwimi izimpi zonke izinto masenziwe ngokubekekileyo nangolungelelwano. Xobani kuYehova mhlaba wonke khonzani uYehova ngomgcobo nisebusweni bakhe ngenando lukosofuyo yasini ukuba uYehova nguThixo uye osithalileyo asisithi thina bantu bakhe nekusha zelelo lakhe nasemasangweni akhe ngokubulela nasemakhusini akhe ngendumiso yibani lokubulela kuye nidumise igama lakhe ngokuba elungile uYehova ububele bakhe bungunaphakade nenyaniso yakhe ihleli kwisizukulwana ngesizukulwana udumiso malwekho kuye uyise nakuye unyana nakuye
njengokuba kunjalo kwasekuqalekeni kunjalo kunje kuya kumana kuba njalo kuze kube Lord, you are the rose of Sharon. You're the lily of the valley. You are everything. You are everything. My heart's desire. You are fair. You are fair. You are fair. That grows by the way. You are precious, most precious than gold. You are the rose, you are the rose, the rose of Sharon, the lily of the valley. You are everything, you are everything. Cela que se funde. Oh, Tracy. Bayette. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Selake sifunde bangcwele bam okuba ndiqhekezele kwisentliziyweni yam kule ncwadi kaJohn chapter 4 verse 24 uthi uThixo ungumoya abo ke bamnqulayo bamelwe ukumnqula ngomoya nangenyaniso. Ithi le nto entliziyweni yam sinyanzelekile ukukhonza uThixo ngomoya. Enhliziyweni yam kubekeka into ethi iyandidla le nto kodwa ndiyabawela uyiphaka ngolu hlobo indidla ngalo. Ukuba ngabanyani sinyanisile uba sikhonza uThixo emalokhaleni wethu kumele kube nje. Uba sinyanisile uba sikhonza uThixo ngoLwesine ezinkonzweni zabantu abatsha simele ukugcwala. Ndidliwa yiloo nto kwezi ntsuku, andiyazi uba ndingayibeka entliziyweni yam. uThixo undidla ngale nto uba simkhonza nyani kusasa nje make sobonakalisa emakhaya uba siyamkhonza manyani nyani, singabi ngamaxoki, sikhonze ngee-feelings. Inkosi inisikelele. Inyawo zethu zifika zama emasangweni akho Yerusalem. Yerusalem wena wakhiwayo ngokomsi ohlangeneyo womnye, apho zinyuka ziyakhona izizwe zikaYehova. Yibo ubunqanaqe loo nto kwaSirayeli ukuba kubulalwe kwigama likaYehova. Kuba khona apho kumiswe itrona zokugweba, itrona zendlu kaDavide. Celani Yerusalem uxolo, mababe nokuchulumanya abathandayo, malube luxolo eludongeni lwakho olurhaqileyo nokuchulumanya ezingqendeni zakho ezinde. Ngenxa yabazalwane bam nowethu makhe ndithethe uxolo ngawe ngenxa yendlu kaYehova uThixo wethu. Ndiyakufuna okulungileyo. Selake siphakame ngosiyakudumisa. Siyakudumisa Thixo, siyakubonga. Cela sime ngenyawo sonke. uYehova umhlaba wonke uphethesha wena uyise ongunaphakade Ngingelo sisimembesa kuwe wanesulu nawo onke amandla kulo ikeropime neserapime simana simembesa kuwe uyingcwele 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 Yehova Thixo wemikhosi isululisele kwanomhlaba ubukhulu obungcwalisa bakho umhlaba obungcwalisa wabapostile uyakudumisa amakholwa namahle abaprofethi ayakudumisa umkhosi odumileyo wabafele wena uyakudumisa irhamente engcwele kulo lonke ilizwe iyakuvuma uyise obukho
Ngomso unyana wakho emye odumileyo oyinene kwanomoya oyingcwele onwabisi ungukumkani wobungcwalisa wena Kristu wena unyana unaphakade oyihlo uthewulisesoku singisa abantu akwasithela isizalo sentombi uthewayise ukhalibo kufa wavulela bongabakholwayo ubukumkani bezulu wena uhleli ngasekunene kuThixo ebungcwaliseni boyihlo siyakholwa ukuba woza umengumgwebi wethu siyakuthandaza ngokuzisa izintaka zakho osithenge ngegazi lakho elinqabileyo sethembasale ndaweni abangcwele bakho ebungcwaliseni obungunaphakade Nkosi sindisa abantu bakho uthamsanqelise ilifa lakho baphathe ubaphakamise kude kube ngunaphakade thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena sihlala sibhedesha igama lakho kude kube ngunaphakade sincede Nkosi usilondoloze ngale ini singabi nasono Nkosi susiphathe ngetafu susiphathe ngetafu Nkosi itafu lakho malihle phezu kwethu njengokuba ithemba lethu likuwe Nkosi ngithembe wena mandikaze ndidaniswe Nkosi ngithembe wena mandikaze ndidaniswe. Obayete Nkosi engcwele owangithwa
elumqele oh bayete kosete oh wayete bayete no bayete bayete oh bayete bayete
Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Man bulise kodata bam and bulise tata wethu our national chairperson dibulise RCC zonke ezikhona ku region from different regions dibulise kwi committee kaSiwayisi bulise kodata komama kophuthi nakubantwana ngegama lenkosi ethu nguYesu Kristu amen. Bathandekayo andizolibazisa zimbalwa kakhulu izaziswe nazo apha kum amanye ama region awakhange abe kanti azifakile sithathu kuphela 27 to 28 sino fellowship and RCG esinaye eEastern Province 27 and 28 sine RCG esinaye ileta ke ndicinga base sizikhuphile yonke imininingwane ikhona phaya registration R100 ndawo kwanobuhle khona fellowship and then Saturday ibe ngu-RCG nge-17 to 18 sine seminar esinayo kwi-region. It's a church growth seminar esizawube sinayo apha kwi-region ngomnqweno wethu ngokuncedwa nguThixo. Sizabe sinaye utata wethu uchairperson ka-national utata uMakuku umfundisi uMakuku, sizabe sinaye notata wethu uWilliam Snyika ngabo abazabe besiphethele lo mcimbi. Esesithathu nge-28 to 2nd ka-October i-conference iyaqala bathandekayo eThabanchu. Iyaqala i-conference i-registration R800 kuyaregisterishwa before pre-registration ikhona, so siyacelwa sonke bathandekayo ukuthi bonke abalindelekileyo babe khona e-conference. Inkosi nisikelele amen. Nkosi tata. Siyabulela ngegama lenkosi Yesu Kristu nathi siyabulisa amen. Sicela i-leadership yase Fear Plus. Sicela i-leadership yase Fear Plus. Sicela isincede apha ngakwi-registration. Bawutakai sicela i-leadership yase Fear Plus. Badikoni nabangabadala base Fear Plus. Sicela baye pha kwi-registration bazodibana nomfundisi uMblatshwa. Sicela basincede pha. Sicelo sethu sesibini, we have noted that today i-costing ikhona phakathi kwethu. So as a result, we have not prepared interpreters. We are requesting at least 2 brethren who may be able to interpret right through this service. Maybe another one whilst the service is continuing for preaching. Sicela bazalwane baze apha committee ngaphambili abantu who may be able to assist us
with the interpretation. Siyacela bazalwane bami ngoba kwasisibaza abantu abakhoyo nabangekhoyo emhlanganweni. Abantu abaqhele ukuassista nge-interpretation, sicela baze apha ekomitini so that sibonisane ukuba siza kwenza kanjani na. If plus seyiphumile mose ndithethile ngayikhona into endiyilibele kwenza bendisithunywe kwetata bam. Kuthiwa mandini assure baningabi naxhala in 1.5 hour azobe sobuyile umbane. Amen. Sorry ndiyaxolisa nansi xolo siswam xolo. Ku seat number 3, ku row number 3 kanye row number 4 okanye row number 4. Siyacela pha ku row number 4. Sicela bonke abomama abahleli apho babambe ibag zabo esandleni. Kukhona umama olahlekelwe yibag, uthi into zakhe zonke zikulo bag, uyoyika ulinda de kuphuma inkonzo alahlekelwe. Sicela apho kulo row number 4 wonke umuntu abambe ibag yakhe nibone ba kukho ibag engenamntu. Sicela inikwa ama-asha. Ba kukho ibag engenamntu kulo row, sicela inikwa ama-asha iboshelelwe ngescarf. Le bag inescarf esiboshelelwe abakuyo, either row number 4 or row number 5. Siyacela komama kwezo row, enkosini kakhulu bazalwane. Sicela ke utata uMatomela uzosithandazela inxa yezaziso tatana. Emhlabeni wonke nasemazulwini ubusa indalo yakho thembale ndalonye. Nzulu yemfihlakalo, Nzulu yesimanga, enceba izeli sihlabathi. Sithoba phambi kwakho Nkosi silibandla kusasanje. Bawo mhle onamandla onke sibulela Nkosi presence yakho phakathi kwethu. Bawo mhle olungileyo utata ke Nkosi sesazisile. Bawo mhle olungileyo ngeconference Nkosi ezizayo. Bawo mhle onamandla onke siza kuwe ke njengoThixo ngoba nasinakwenza into ngaphandle kwakho. Sicela Nkosi obani uthabatha indawo njengoThixo omkhulu. Bawo mhle olungileyo kuzinto yonke siplenayo Nkosi benempumelelo. Ngoba utshilo Nkosi ezwini lakho wathi Nkosi masicommit indlela zakho unto you. Wathi plans zethu zaba established. Siyathandaza ke Nkosi nangebag lenkumkani obungcwalisa elahlekileyo ukuthi wena vela njengoThixo ungabikho umuntu yakulahlekelwa into phakathi kwethu. Caca obana sisindisiwe samkele uYesu. Bawo mhle onamandla onke siyathandaza ngegama lika Yesu. Oba Nkosi saqhubha nalomhlangano onguThixo umhle ulungile. Siyacela ke somandla obana uthabatha indawo bekhona phakathi kwethu yonke into ezakwenziwe kwenzelwe uzuko lwakho ngoba utshilo Nkosi ezwini lakho wathi noba siyadla noba siyasela, wathi noba senza nayiphi na into yonke into masenzele uzuko lwakho. Uzuko lonke ke Nkosi silibuyisela kuwe sithi Nkosi egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Hallelujah. Uthiwa ke utata Silwane uxolisile. Kuyacelwa kabazalwana ababebelele kwezindaba bebelele kuzo bayacela babase izitixo pha kwa accommodation phangemva. Hallelujah. Ngoba kwamgadle ke sindisiwe izono zami zixolelwe. Sibabulisa utata basandongena, omama osisi obhuti abantu abatsha bonke ngegama lenkosi uJesu. Amen. Besibulisa kubantu abatsha bonke ngegama lenkosi uJesu. Benibulisa kwi high ranking officials ngegama lenkosi uJesu. Benibulisa kwi representative of the kingdom of God ngegama lika Jesu. Benibulisa kwi carriers of the glory of God ngegama lika Jesu. Ilanguage okufanele siyithethe xa siphuma apha. Uthiwa we are diplomatic, strategical kwezindawo sibekwe kuzo to represent the kingdom of God. So ke ilanguage yethu nifuna ke sibheke emnikelweni bantwana basekhaya ngoku. Cha ke sike siphakame nje. Khani sifake emnikelweni sawubiza bomnikelo ngegama lika Jesu. Siqonda ekhaya nithi nina. Uba uphakamanga ngoku siyahamba siyagoduka. Kinga lothola asikholwa lapha ke sobona le sotala ke Jesu siqonde ekhaya
Sodala noJesu Sodala Sodala noJesu Sodala Sodala Praise the Lord. Mandi bulise ke emhlanganweni sibulise zonke leadership structures zethu sibulise otato mama osisi obhuti sibulise ne Sunday school egameni kaYesu Kristu amen. Ndizocacisa nje into yokubana siza kungena kanjani ukwenzela ba sibe neorder then sibe sesicela ke ubrother Clay eze ngaphambili. Now mandiqale ndithi indlela esiza kwenza ngayo when you prepare imali yakho preparishela nje iminikelo emibini ngamanye amazwi apha ngaphambili uzawuza kubeka ithuqa kuphela. Now njengoba siza kwenza njalo ke akuzukuza tata kuze mama koko sizawuza sonke. Number 1 kule minikelo ke yomibini yes phaya kwela cala yes umuntu ofuna ichange ukhona umuntu phana ngiyamakavele vela bakubone vela sisi uze kapha bakubone. Now mamela ke ithi ke lento phaya phezulu thina pha phezulu asuzukuza aphezantsi njengombona ubrother Themba phaya kukhona uzawuma pha nosisi uzawuma pha ne lama phela i4 uwabonayo pha iushers zethu zizawungena pha phezulu ne zithathe la mali yazo ziyizise pha ko brother Themba njengoba bemile bobabini pha phezulu thina sonke aphezantsi ne xa singena would love into bana siqale pha emva kodwa ke sawubona ba siyenze kanjani na sigalele ngexesha elinye. Glory to Jesus. So ungayichange kakhulu imali yakho uba ugqibile ngokuba uphuma endlini that 100 please iza nayo. Siyevana ne abantoni alright sizayicacisa ke kwangoku umcimbi weEFT mabadibane no brother Themba bonke abafuna iaccount number okanye siza kuyiveza nje kwa very soon nansi ya yes together with registration. It's the same account. Oh, it's the same account with layer year registration. Nansi yake pha kwi program yethu uzayibiza ke ubrother Mzaya. Our account number is with FNB Bantwana Benkosi. FNB account 624 747 94437. I repeat 624 747 94437. A reference is about speaker offering. If you are giving towards the speaker, then if you are giving towards the free will, you are going to put that reference. Ile besisebenza for registration. God bless you.
Ndicela umuntu nje wakwa admin anyuse ashas zakhe andiwafuni lamapheli ahleli pha zikhawuleze zingene kwangoku singekaqali ubrother Clay ngekezi zibe zingena kushiyeke nina noba yi2 apho kwa admin ne yes now ndicela ke ubrother Clay eze ngaphambili please prepare your money sifuna ukulonga kakhulu ixesha asinawuthatha ne15 minutes ukwenza lonto siyevana ne can it glory to Jesus Inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba Oh hallelujah hallelujah Siyabulisa kubantu abasha ngegama lenkosi uYesu Inkazimulo yakho igcwele amazulu sawunikela abangcwele no hlaba hallelujah Inkazimulo yakho inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba nomhlaba yebo hallelujah yebo inkazimulo yakho yakho igcwele amazulu nomhlaba Hallelujah. Hallelujah. Sizawunikela. Amen. Isakwenza njani? Sizawunikela phansi kwelilifu lenkazimulo. Amen. Sizawunikela phansi kwantoni? Kwelilifu lenkazimulo. Kuthiwa iminikelo mibini kuphela. Sizawuza kabini. Kodwa le ndlela sizawuza ngayo sawuza ngendlela enormal sizawuza siphansi kwelilifu lenkazimulo inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba hallelujah Sacela umama uShwababa azosithandazela sesawungena emnikelweni. Baba siyabonga. This is our sacrifice to you. Lima Kosaya. Sizonikela Nkosi. Sizobeka thina eLatini. Sibheke ezulwini umlilo usehlela. Anoko shandala bakosi amande. Your glory is a cloud of fire. Nakule service ngegama lika Yesu. Sikelela Nkosi lo mnikelo siseza ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha amen. My brother bese chilo kabangcwele sawuqala phangemva ezizawuza sonke sinqamile phangemva row by row siza phangaphambili le row ngoba isiza nje izawungena ngapha yona le irow sizawuqala ngomnikelo wezithethe zethu izipika zethu sizawuqala ngomnikelo wezipika zethu elicala lizawuza ngapha lona liphume ngapha kodwa sonke sizawuza kwelicala ngapha sinikela kule tafile kwelicala sinikela kule tafile ezibabechilo ke bonke abaphezulu bazawuncedwa ziarchers phanga phezulu sicela ingoma ke sizeni sonke ngegama lenkosi iyo lenhlisi engonisayo iyo lenhlisi asizeni sonke kabangcwele engonisayo ayiphutshiswe iyo lenhlisi engonisayo bazalwane ayiphutshiswe
Iyolethisi ebonisayo ayibuthiswe iyolethisi ebonisayo ayibuthiswe Aseli bangcwele ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe iyolethisi ebonisayo ayibuthiswe iyolethisi ebonisayo bazalwane ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe ayibuthiswe tshintsha mzalwane tshintsha indlela ohamba ngayo ayibulawe ayibuthiswe ayibulawe